Kardom Karbi Anglong arat kedo-an bangphu bangphi aphanta. Nelihin pen puthot laso video nanglitum aphan nangpaklang pon thulipo pulo jo. Nanglangdun tha, anuttin ta lake nalo pulo tangte lake Amreng homosti si purilo labangke Langkiding pu arong lo. Neli hadak Langkiding pu arong along dak school visit dam mati, dak student a-parents atum pen meeting dolo, mane rong la kadokave rong gaonbura pen kechenglo, kadokave atum pen meeting kedodam ahut a-video lo lake. Village level meeting lo ba parents meeting lo, dak kadokave angton pen alam dak chethan ponlo he. Alangtum rong homoisa kosonson ma lahai ta alangtum ta nangchethan dunlo. Lapen neli mata thek pon longlo he. Tovar abangke pa-an me varet ke kalilang, anta me non bonai pon bomlo. Temo ma ani me upo he. La abangke hadak arong agaonbura lo lahenlo. Dak gaonbura parke rong mekar atum anta dak dolo lapen adhok atum ke la self help group abaideo atum nangchetong dunlo. Hadak meeting do-et pen parke puthot la osomar atum aphan eson sonni akhela thankang pen eson sonni kethankang dolo he. Lasi khela abangke di neli mane video abang uthai uthai lo amat halaso video abang che-delete pet amatsi nanglitum aphan abang nangpaklang pon longledetlo he. Justame la kedo-an pusitame nangpaklang ponlo. Hadak lake Langkiding LP School along lo. Lahenlo jo. Osomar atum ta ning arong alo. Mane neli ta laso thelang first time kedam long. Aphrang dam kedam longlo he, aphrang dam pusitame edon ahem si dam chot amat an rong abangke chinine detlo, theklong pameme detlo he. Amat non te pidam abangke rong ta penang an ke lang longlo, lapen dak school along pusita langlo, vanglo, dak meeting nangdolo, lapen meeting do-et pen la osomar aphan eson sonni pu kethankang ahut aphoto lo lahenlo jo. A-video lo. Osomar atum ta chehok alo. Pen la khela dhula pikang chatkang pen hedi parke nelitum ta ako chevang thulo dak. Lapen photo thaikang lang he. Adhok osomar aphan la school nangdunde adhok atum do, lapen adhok atum abang nangdunlo. Osomar aphan photo enkanglo, jalo. Parke vangjuilo. Jo, lahenlo neli hadak Langkiding pirthe mane kedam ahut a-video lo lahenlo. Dok ilitum ta nanglangdun ik tha. Si choro lo nanglitum laso video kelang nangpejodun apot. Si dok iphan ta puthot choro thulo, kardom.